Sesudah lari tiang kawan kayu gada banyak babuan nan tumbuhannya di tangan kau bagan usah batikkan dia dengan aku diaro dan genai kau cinta nan lain harap bukan dibuat di tangga di hampir ombak nanggara kemenepi indah badai badan diri sesudah lari tiang kamar kayu gada banyak babuan nan tumbuhannya di tangan kau bagan usah dirang tiang mata kau batikkan dia dengan aku diaro dari genai cinta nan lain harap kau tidak buka asuh memutih cinta Bye.